Noj qab nyob zoo tsoom niam tsoom txiv nrog rau kuv tsoom me zoo phooj zoo ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Tau ob hnub no los lawm uas kuv tsis tau los tham zaj dab neeg ob kwv tij ntsuag cuab tau tus zuaj ntawd. Twb vim yog hais tias tau ob hnub los no kuv muaj hauj lwm mus rau ib nyuag ruam kev tsis muaj xam nyas lawm ces kuv thiaj los tham tsis tau. Yog li ntawd hnub no kuv rov qab los txog vaj txog tsev kuv los npaj tau uas ob kwv tij ntsuag uas yog ntu thib xya uas yog ntu kawg no yuav rov qab coj los tham rau saum huab saum cua no rau peb cov niam cov txiv los yog cov phooj cov ywg sawv daws rov qab tau mloog. Yog li ntawd coj caw tag nrho nej los koom nrog rau kuv seb ntu thib xya no nws ho yuav los mus xaus li cas, ua li tub ntsuag ne ho puas yuav pab tau cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws los mus nyob muaj chaw thiab no. Li ntawd kuv yuav muab tham xws li nram qab no. Lub caij nyoog sij hawm uas tub ntsuag tau coj cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws los mus nkaum rau puag pem ib phab qab tsua lawm, ua rau cov neeg huab noj huab haus los yog cov neeg phem uas tuaj soj qab taug lw yuav tuaj txov cov niam txiv kwv tij neej tsa nrog rau tub ntsuag cas lawm ntawd thiaj li tuaj nrhiav tsis tau cov niam cov txiv no. Tub ntsuag lawv thiaj los tau los nkaum rau puag pem lub qab tsuas no tau li ntshe plaub lub hmo ntawd. Twb nyob los tau plaub hmo ntawd tub ntsuag xav zoj hais tias yog tsis coj cov niam txiv kwv tij neej tsa no sawv daws yuav khiav tawm ntawm thaj tsam no thiab. Ntshai tsam cov neeg yuav tsis xyuam xim tau ces yuav ua rau cov neeg huab noj huab haus ntawd paub tau tias lawv nyob rau phab pob tsuas ntawd. Tub ntsuag thiaj tau hais rau tus tswv zos, hais rau cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws thiaj li tau khiav tawm ntawm thaj chaw no los mus lawm. Ho nyob li ntawm cov neeg phem uas caum tub ntsuag lawv tuaj no los yeej tsis tso tseg kiag li thiab, lawv faib ib pab mus rau ib qho nrhiav kom tau tub ntsuag lawm, los yog hais tias txov kom tau tub ntsuag no pov tseg thiab no. Thaum tub ntsuag nws ho tau coj cov niam cov txiv no los nyob rau ib lub hav zoov loj tshaj plaws li, tseem muaj liab cuam nyaj, nas noog mas tseem quaj xiv niv xwb. Tseem muaj tej niag tsiaj phem uas yog tsov dais npua teb ntawd mas coob kawg nkaus li. Tub ntsuag lawv twb los tau ntshe yog 10 tawm hnub lawm, tub ntsuag thiaj hais rau cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws hais tias kom sawv daws npaj ua tsev nyob rau cheeb tsam no. Lawv twb tuaj tau ntev loo no lawm, tej zaum cov neeg phem tsis pom lawv qab tsis pom lawv lws ces tej zaum lawv yuav tso tseg thiab. Lawv thiaj li tau nyias los npaj ua nyias lub tsev, ho nyob li ntawm tub ntsuag thiaj li hais tau rau tus tswv zos hais tias kom lawv yeej meem ua vaj ua tsev nyob rau cheeb tsam no, nyias ua liaj ua teb qhov twg los kav tsij mus ua, tab sis tsis pub ua rov qab los mus rau tom lawv txoj ncauj ke uas yog lawv sib coj tod los nkaum rau lub hav zoov no. Thaum hais li no tag tub ntsuag thiaj tau rov qab los mus rau puag tom ncauj ke no seb cov neeg huab noj huab haus no nws ho puas yuav soj qab taug tau lawv lws tuaj mus thiab. Thiab tsis tas li ntawd los tub ntsuag tseem tau los mus ua ib co txuj zais hneev ntawd kom tsis pub cov neeg phem no paub tau hais tias lawv mus rau txoj kev twg lawm tib si. Thaum tub ntsuag tau rov qab los txog rau hauv zej hauv zos, lawv thiaj los nyob rau ib lub zos no uas yog lub zos tshiab mas niam txiv kwv tij neej tsa los nyob tau kaj siab lug, los ua mov noj ua yeeb los zoo heev li. Lawv twb tau los mus nyob rau lub zos tshiab no ntshe tau li peb lub xyoos, tub ntsuag nkawd twb muaj ib tug me nyuam ntxiv lawm thiab. Thaum no tub ntsuag twb muaj tau ob tug me nyuam, tub ntsuag los kuj yeej laus, hnub nyoog 40 ntau xyoo me ntsis lawm. Tub ntsuag txoj kev ua zoo rau niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kam mob kev nkeeg tub ntsuag yeej kho dawb kho do, nrog rau kev sib sab laj rau niam txiv kwv tij neej tsa, nrog rau kev qhuab kev qhia rau niam txiv kwv tij neej tsa tej me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv tib si, ua rau cov niam txiv kwv tij neej tsa uas tub ntsuag nrog rau tus tswv zos Nyiaj Tsu uas coj puag tom lub zos Dej Npau tod los nyob no nyiam tub ntsuag heev. Lawv thiaj tau teeb tsa kom tub ntsuag cia li los yog lawv ib tug coj ntawm lawv pab pawg uas tub ntsuag coj los no. Thaum no tub ntsuag ua tsis tau tes li cas, tub ntsuag thiaj tau los yog lawv ib tug coj los yog tus tswv zos. Thaum los nyob lub zos no cov niam txiv kwv tij neej tsa lawv tau muab tub ntsuag teeb tsa los yog ib tug coj ntawm lawv pab pawg no, lawv thiaj tau muab lub zos no hu ua lub zos tub ntsuag. Thaum lawv twb los nyob rau hauv lub zej lub zos no tau ob peb nyuag xyoo ntawd, muaj ib co kwv tij neej tsa lawv sawv daws tshuav ib co neeg uas yog tseem nyob rau puag tom zos Dej Npau nrog rau ob peb lub zos uas lawv hla los mus dhau ntawd. Lawv kuj tshuav lawv cov kwv cov tij tsis tau los txog, ces muaj ib co kwv tij lawv thiaj li tau sib yaum lawv rov qab los mus saib lawv cov kwv cov tij uas yog nyob rau cov zej cov zos lawv los mus dhau ntawd, hais tias seb lawv cov kwv tij ntawd ho puas noj qab nyob zoo los seb lawv ho mus rau ces kaum ntuj ces kaum teb twg lawm. Lawv thiaj tau los mus yam tsis tau kev tso cai los ntawm tub ntsuag nrog rau Nyiaj Tsum nkawd ob tug no li. Lawv thiaj tau nyiag kev los mus, thaum lawv los mus txog rau puag tom ib tog kev thiaj tau los mus ntsib cov neeg phem huab noj huab haus no. Cov neeg phem huab noj huab haus no thiaj tau muab plaub tsib leeg kwv tij uas sib yaum tuaj mus ntawd ntes tau. Lawv thiaj li tau muab coj los mus rau puag tom vaj loog uas tub ntsuag tus tij laug nrog rau cov yawm suav ob peb tug ntawd. Lawv thiaj coj los mus tsim txom rau puag tod. Thaum nyob tom zej tom zos uas yog lub zos tub ntsuag tshiab no, lawv thiaj li paub tau hais tias cov kwv tij no mus lawm ntev loo tsis pom rov qab los. Cov niam cov txiv uas lawv cov txiv ntawd los nrog lawv cov tub mus ua ke ntawd tsis pom los, thiaj li tau ntaus siab yau hais qhia rau tub ntsuag nrog rau Nyiaj Tsum nkawd ob tug no. Thaum no tub ntsuag ces yeej tsis pom qab yuav hais cas, tab sis tus tswv zos Nyiaj Tsum no nws thiaj hais tias, ua li cas nej cov niam cov txiv no yuav tsis mloog hais li? Peb twb los nyob tau rau lub zos no, peb twb tau kev ywj pheej tsis raug kev tsim txom los ntawm cov neeg huab noj huab haus lawm. Ua ntej nej yuav mus puag tod ua li cas nej ho tsis los noog sib sab laj rau tub ntsuag wb seb wb ho puas pom zoo nej mus. Yog pom zoo nej mus lawm nej mam li mus, ho yog tsis pom zoo nej yuav tsum yuav wb hais. Yog lawv mus tau zoo ne, kuj yog ib qho zoo, ho yog hais tias tsam lawv mus raug kev puas tsuaj li cas, ces yuav yog ib qho kev kub ntxhov yuav los txog rau peb lub zej lub zos no. Thaum hais li no tiav lawm ces cov neeg uas lawv raug ntes mus rau puag tod, lawv raug tsim txom hnyav tshaj plaws li. Lawv thiaj li tau qhia rau cov neeg huab noj huab haus no hais tias lawv lub zos tshiab uas lawv tau los mus nyob ntawd nyob rau koog zoov twg. Ces cov neeg huab noj huab haus no lawv thiaj tau rov qab txib tub mab tub qhe cov neeg phem ntawd rov qab tuaj mus coob npaum npauj ntau npaum ntsaum ntag. Tuaj mus lawm kev mas tho tog pa tshauv nco oo niab xwb ntag. Thaum lawv tuaj mus thiab mus tuaj txog ze zuj zus ua rau tub ntsuag nws muaj cov thawj neeb thawj qhua nrog rau nws cov txuj, nrog rau nws cov ntsuj duab yeeb ntawd thiaj li tau qhia rau tub ntsuag. Ua rau tub ntsuag twb paub, tub ntsuag thiaj li tau qhia rau tus tswv zos Nyiaj Tsum no hais tias, tej zaum lub hli no cov niam cov txiv hauv lub zej lub zos no yuav raug kev puas tsuaj los ntawm cov neeg huab noj huab haus. Tsis tas li ntawd los tub ntsuag tib si yuav raug kev tsim txom. Yog li ntawd tub ntsuag xav thov rau tus tswv zos Nyiaj Tsum no ib qho kev pab me ntsis me ntsis, kom tus tswv zos Nyiaj Tsum no yog txog hnub ntawd los txog, kom tus tswv zos Nyiaj Tsum no pab coj nws poj niam Nkauj Zag ntawd nrog rau nws ob tug me nyuam nrog rau nws niam tais tib si, es coj nrog tus tswv zos Nyiaj Tsum no mus kom deb npaum li deb tau. Ho nyob li ntawm tub ntsuag ces tub ntsuag yuav nyob tiv thaiv cov neeg phem no. Yog hais tias tub ntsuag yeej ces tub ntsuag mam lawv lawv qab, ho yog hais tias tsis pom tub ntsuag caum lawv qab lawm ces hais rau cov niam txiv kwv tij neej tsa nrog rau niam txiv pej xeem sawv daws, cov tub ntsuag coj los mus no, yog hais tias muaj tus ploj tus tuag ces kom tsis txhob muab faus ua lub ntxa liab ploog li peb Hmoob yav tag faus, es kom muab faus muab txhim zeb li yav tag tub ntsuag lawv mus txhim rau puag tom cov zos pob zeb puag tod, cov neeg huab noj huab haus no lawv thiaj tsis tau luag hlib. Lawv yuav hlib los lawv thiaj li ntshai hais tias tsam yog cov Suav ntawd tib si no. Thaum hais li no rau tus tswv zos Nyiaj Tsu lawm, tus tswv zos Nyiaj Tsu nws thiaj tau hais rau tub ntsuag hais tias, yog hnub ntawd los txog lawm tseem tshuav cov kwv tij neej tsa sawv daws coob tib si, mas sawv daws tiv thaiv los yog tawm tsam, yog thaum tsis yeej lawm mam li sawv daws khiav ua ke no. Tub ntsuag thiaj tau hais rau tus tswv zos Nyiaj Tsu no ntxiv hais tias yuav ua li ntawd tsis tau. Yog hais tias peb twb coj txiv neej xwb ces tau, tab sis tshuav poj niam me nyuam lawv coob leej ntau tus, yog peb nres tau ces yuav yog ib qho zoo, yog peb nres tsis tau ces cov me tub me nyuam nrog rau cov me poj niam tib si yuav raug kev tsim txom hnyav heev. Ces tub ntsuag tsis xav kom ua li ntawd, es kom tus tswv zos Nyiaj Tsu no cia li coj cov niam txiv kwv tij neej tsa khiav ua ntej tub ntsuag mam thaiv lawv qab xwb no. Thaum hais li no lawm, lawv twb nyob los tau plaub tsib hnub tom qab ua li cas hmo no qaim hli nrig ntag, ua rau saum lub hli saud cia li muaj ib tug duab tshav ntuj los yog hais tias ib tug zaj ncig lub hli. Tub ntsuag thiaj li paub tau kiag hais tias kaj ntug tag kis xwb yuav muaj teeb meem rau lub zej lub zos lawm. Tub ntsuag thiaj li tau hais rau tus tswv zos Nyiaj Tsu no hais tias yog tub ntsuag yuav qhia rau nws poj niam nrog rau nws ob tug me nyuam ces cov poj niam me nyuam yuav tsis pub tub ntsuag nres li. Ces tub ntsuag nrhiav lub tswv yim tso, tub ntsuag mus tiv thaiv rau puag tom qab, es kom tus tswv zos Nyiaj Tsu no cia li dag rau tub ntsuag poj niam nrog rau niam tais kwv tij neej tsa sawv daws hais tias tub ntsuag twb mus ua ntej lawm, es kom tus tswv zos no cia li coj lawv qab xwb, kom tus tswv zos no coj mus deb npaum cas los haj yam zoo no. Thaum hais tias li no lawm, tsaus ntuj hmo no tub ntsuag thiaj li tau maub tuaj mus rau puag tom ib tog kev. Kaj ntug tag kis ntawd tus tswv zos Nyiaj Tsu no nws thiaj tau hais rau niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws hais tias kom cia li npaj me mov noj kom txaus nkaus lawv yav tawm hauv lub zos no mus, rau qhov tias lub zos no yog ib lub zos tsis zoo, es lawv yuav mus nyob ib qho kom thaj yeeb tshaj qhov no, txhob raug kev tsim txom los ntawm haiv neeg huab noj huab haus no. Lawv thiaj tau noog hais tias ua li tub ntsuag ho tau mus rau qhov twg nrog rau qhov twg lawm. Tus tswv zos Nyiaj Tsu thiaj hais kiag hais tias tub ntsuag twb tau mus ua ntej, mus saib kev ua ntej lawm es kom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws cia li nrog tus tswv zos no mus xwb, tub ntsuag yeej qhia kev rau nws ces nws paub hais tias yuav mus rau qhov twg lawm thiab no. Thaum hais li no ua rau ib co kwv tij Hmoob nyob rau hauv lub zej lub zos tshiab no mas lawv quaj qog qees ntag hais tias lub zos uas lawv los nyob no yog ib lub zos zoo qoob zoo loo heev, ces tsis xav yuav ncaim lub zej lub zos no mus ntxiv, rau qhov tias yuav mus tom ntej los tsis paub hais tias tod puas yuav muaj kev puas tsuaj li cas li. Tus nyob thiab nyob, ib co ces lawv ntshai ces lawv npaj zoj zeeg ua rau cov yuav nyob los cia li tsis pom qab nyob, lawv thiaj tau sib npaj khoom, lawv thiaj li tau tawm hauv lub zej lub zos no. Ho nyob li ntawm tub ntsuag poj niam uas yog Nkauj Zag nrog rau nws ob tug me nyuam nrog rau niam tais tib si, ces lawv yeej tsis xav mus li, rau qhov hais tias tsis pom tub ntsuag los ces xyov yog tub ntsuag nws mus tom hauv ntej los xyov yog nws mus qhov twg ces lawv tsis xav mus. Tus tswv zos Nyiaj Tsu thiaj los lav loos hais tias kom cia li mus xwb, tub ntsuag twb tau muab lus li ntawd rau nws lawm. Yog tus tswv zos Nyiaj Tsu no nws tseem coj tsis tau Nkauj Zag nrog rau niam tais nrog rau ob tug me nyuam mus ces tub ntsuag yuav tsis zoo siab rau tus tswv zos Nyiaj Tsu no, es kom tub ntsuag poj niam nrog rau niam tais nkag siab, nws tsis xav kom tub ntsuag tu siab rau nws. Lawv thiaj li tau npaj los mus lawm ntag. Ho nyob li ntawm tub ntsuag ces nws tib leeg caij nws tus txiv nees dawb ntawd thiaj tau rov qab los mus rau puag pem ncauj ke los mus tos cov neeg huab noj huab haus puag pem. Thaum tub ntsuag nyob thiab nyob lub hnub tawm ci nra roob hav pom duab tshav ntuj ci ntsa vog, muaj cov neeg phem ntawd mas caij nees qw hij huaj qw ntsuag qees taug txoj kev puag nrad tuaj lawm ntag. Tub ntsuag nws xav zoj hais tias yog nws tsis nres tiag, ntshe cov niam txiv kwv tij neej tsa lawv nyuam qhuav mus xwb ntshe cov neeg phem no lawv yuav muab ntes tau ces tub ntsuag yuav tau siv kom tag nrho tub ntsuag lub peev xwm ntag. Thiaj li nyob tib pliag zoj tshwm cov neeg phem ntawd mas tuaj coob li coob xwb, tus nqa ntaj los muaj nqa hmuv los muaj li. Tub ntsuag thiaj li tau nrog cov neeg phem no tawm tsam. Lawv coob thiab coob ces tub ntsuag yeej muab ntaus muab tua tuag coob tshaj plaws li. Tub ntsuag tau siv nws rab ntaj ntawd mas txiav ib ntaj mus xwb tuag lawm kaum tawm leej li. Tab sis thaum tua thiab tua uas cov neeg phem ntawd tuag coob heev, nws ho tseem tshuav tub ntsuag tus tij laug uas yog tij laug Vam nrog rau tus yawm Suav Zoov Huaj nrog rau ib co neeg phem uas lawv muaj txuj tib yam nkaus li tub ntsuag nkawd thiab. Ces lawv coob thiab coob ntawm no lawv thiaj li tau sib koom los mus tua tub ntsuag no. Thaum lawv coob heev lawm tub ntsuag thiaj li tiv thaiv tsis tau, tiv thaiv tsis yeej, tub ntsuag thiaj li tau siv tag nrho nws cov txuj uas nws paub thiab nws kawm tau tib si. Nws thiaj li txheev txog plaub ceg kaum ntuj plaub ceg kaum teb kom muaj plaub tug dab ntawd, plaub tug tim tswv ntawd nqis los pab tub ntsuag tawm tsam cov neeg phem no tsis pub kom mus txog rau cov pej xeem uas lawv tsis paub qab hau dab tsi khiav ua ntej ntawd. Ua rau lub ntuj tsaus nyos, ntuj mas los nag loj li loj, xob mas laim pes tsias cuag tsaus ntuj xwb ntag. Tub ntsuag rab ntaj ces tsuas pom mas ciaj liab ploog cuag hluav taws. Thaum txiav kiag mus lawm mas rab ntaj ntawd muaj ib co txuj uas ya zoo li cov cua mas ntsuab xiab mus xwb ntag. Cov cua uas ntsuab xiab ntawd mus txog qhov twg ces cov ntoo yeej tu txog qhov ntawd. Tab sis tos cov neeg phem ntawd ho tuag tsis tag los vim yog lawv txuj los yeej siab tib yam nkaus li tub ntsuag tib si nrog rau tub ntsuag tus tij laug Vam. Thaum no tub ntsuag thiaj tau siv nws cov txuj uas yog kawm ntawm los ntawm tus yawm txiv Zuaj nrog rau tus yawg Faiv Toom tib si. Tub ntsuag siv tag nrho ob yam txuj no los mus tawm tsam rau ib co neeg uas cov txuj tsis siab heev ntawd kuj puas tsuaj lawm coob leej ntau tus, tab sis tshuav plaub leeg uas yog tus yawm Suav Zoov Huaj nrog rau tub ntsuag tus tij laug Vam nrog rau ob tug yawm Suav uas tshaj lij tshaj plaws li thiab. Tub ntsuag siv npaum li cas los cov txuj ntawd lawv ntes tau tib si, ho lawv siv tuaj li cas los tub ntsuag yeej zam tau tib si li thiab. Ua ntaus thiab ntaus hnub no ib hnub li ntag, ua rau lub ntuj no mas los nag yeej tsis tu li, ua rau tej dej ntws ntawd mas ntshav li ntshav xwb, rau qhov hais tias cov neeg tuag hauv mas coob heev txhiab txhiab pua pua leej xwb, ho cov ntoo loj kawm uas yog luaj ncej puab ntawd nyob ze ntawd ces yeej vau tag li, ua ib lub tiaj npaum nkaus li yog ib lub tshav nyoob hoom xwb ntag, ua av mas liab ploog ntawd xwb. Lawv plaub leeg no thiaj tau koom ntaus tub ntsuag. Thaum no tub ntsuag siv tag nws cov txuj, nws lub zog los kuj ntaug lawm zuj zus rau qhov tias nws laus lawm thiab. Ho nyob li ntawm lawv plaub tug ntawd los lawv lub zog los kuj yeej ntaug, tab sis lawv plaub leeg ces lawv sib koom ntaus, ua rau tub ntsuag saib zoj tub ntsuag yuav tsis nres, tub ntsuag thiaj tau siv nws cov txuj uas yog yees siv ntag. Nws thiaj li tau yees ploj zuj zus qhov ploj zuj zus qhov, ua rau nws tus tij laug Vam pom tau hais tias nws tus tij laug yuav tsis siv nws cov txuj tiag ces tus kwv yuav txos tau nws. Tus tij laug Vam thiaj li txheev zoj nws cov khawv koob nrog rau cov txuj tib si, thiaj li yees zuj yees nrog rau nws tus kwv uas yog tub ntsuag no sib ntaus ntag. Ho Ho nyob li ntawm cov Suav uas nrog rau lawv tuaj ntawd ces lawv tsis tau paub cov txuj yees siv no, tab sis lawv cov txuj tiv thaiv ntawd kuj yeej khov kawg nkaus li thiab. Tub ntsuag tawm tsam npaum li cas los yeej tsis tau, tub ntsuag thiaj li tau yees siv de kiag tau tsib daim nplooj ntag, coj los tshuab pem tshuab nrad, tub ntsuag thiaj li tau muab yuj kiag ntawd ua cas txias tau kiag yog tsib tug txiv neej yawg khov kho nqa leej rab ntaj thiaj li tau los tawm tsam, ho tub ntsuag thiaj li tau khiav los mus ua ntej, thiaj li tau los tawm tsam cov neeg phem no nrog rau nws tus tij laug Vam tib si. Thaum ntau thiab ntau tib pliag zoj tub ntsuag khiav mus deb lawm, lawv thiaj li tau txiav raug cov nplooj los yog tias cov neeg cuav no. Thaum txiav raug ntawd tu ya ya rov qab los, ua li cas yog tsib daim nplooj ntawd xwb, ho yeej tsis pom ib tug neeg li. Thaum no mas nag mas yeej tseem loj heev li, ua rau mas xob mas laim pes tsiam, ntuj dub nciab los nag loj li loj, tub ntsuag thiaj li tau los daws nws tus nees puag tom ib tog kev no caij los mus lawm. Ho nyob li ntawm cov neeg phem no, lawv saib lawv cov neeg tau tuag coob heev, nrog rau tub ntsuag tus tij laug Vam nws chim siab heev hais tias nws txo tsis tau nws tus kwv thiab mas nws yuav tsis rov qab li. Nws thiaj li tau hais rau plaub tug Suav no kom cia li nrog rau nws mus txov kom tau nws tus kwv ntawd pov tseg xwb, rau qhov tias nws khiav no ces yeej yog nws raug mob los yog tias nws sab lawm ces yuav tsum caum hmo no mus tsis pub nrug kiag li thiaj li yuav tau tawm tsam yeej xwb. Thaum no lawv thiaj li tau caij lawv cov nees ntawd caum qab los mus ntag. Ho nyob li ntawm cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws no ces lawv mus ib hnub no mus rau puag tod. Muaj me tub me nyuam coob leej ntau tus nrog rau cov laus thiab lawv mus tsis tau deb. Lawv thiaj li mus txog rau ib tug dej ntawd los nag ib hnub no, ces tus dej ntawd kuj yeej loj lawm thiab ua rau niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws hla tsis dhau, lawv thiaj tau mus nyob rau ntawm ntug dej ntawd. Ua rau tub ntsuag thiaj li tau tuaj mus caum cuag rau lawv. Tus tswv zos Nyiaj Tsu no thiaj tau hais rau tub ntsuag hais tias, tus dej no loj heev, los nag kob no ua rau tus dej no loj heev lawm, ua peb cov niam txiv kwv tij neej tsa yuav mus tsis dhau. Tub ntsuag thiaj li tau siv nws cov txuj ntawd ua rau muaj peb plaub tsob ntoo loj loj ntawd vau hla mus rau sab tid, ua rau cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws thiaj li tau hla rov qab mus rau sab tid. Thaum mus txog rau sab tid lawm, tub ntsuag thiaj li tau hais rau tus tswv zos Nyiaj Tsu no hais tias, nej kav tsij mus kom ceev npaum li ceev tau, kav tsij coj kuv poj niam nrog rau kuv me nyuam niam tais tib si mus. Zaum no cov neeg phem no lawv yuav tsis tso peb tseg kiag yooj yim. Ces nej kav tsij mus, ho nyob li ntawm kuv, kuv yuav nyob tiv thaiv ntawm tus ntug dej no tsis pub cov neeg phem no hla dhau tus dej no kiag li. Thaum hais kiag li no rau tus tswv zos Nyiaj Tsu lawm, tub ntsuag poj niam uas yog Nkauj Zag ntawd thiaj li tau quaj txhos caug kiag thov tub ntsuag ntag, hais tias kom tub ntsuag tsis txhob ua li ntawd, twb los txog rau qhov no cov neeg phem twb tsis tau los txog, ces kom lawv kav tsij mus xwb, tus dej no loj npaum li no lawv yeej hla tsis dhau. Tub ntsuag thiaj li tau quaj hais kiag rau tub ntsuag poj niam hais tias, ib sim niam txiv, los tav ntuj li no, kuv muaj ob tug me nyuam nrog rau koj. Kuv yog ib tug me tub ntsuag, koj los yeej yog ib tug me ntxhais ntsuag tib yam nkaus, mas kuv hais li no rau koj, koj coj kuv ob tug me nyuam mus, koj tsis txhob pub nkawd ua ntsuag zoo li kuv. Nyob mus lawm hnub nkawd loj, koj qhia rau nkawd hais tias nkawd txiv yog ib tug tub ntsuag, yog ib tug hlub niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kom kuv ob tug me nyuam ntawd tsis txiaj tsis txhob mus huab noj huab haus, kav tsij hlub niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, pab tau li cas los pab, nyob li ntawm koj ces kav tsij hlub kuv ob tug me nyuam xwb no. Ua rau nkawd ob niam txiv no mas quaj quaj tas zog li, Tub ntsuag thiaj tau hais rau tus tswv zos Nyiaj Tsu tias kom cia li los coj nws poj niam mus lawm xwb. Ho nyob li ntawm tub ntsuag ces nws thiaj tau hla tus dej no rov qab los nyob rau sab tim no nyob ib hmos kaj ntug plaws. Tub ntsuag thiaj tau de kiag plaub daim nplooj suab uas nyob ntawm ntug dej ntawd coj los tshuab pem tshuab nrad, ua tau kiag plaub tug txiv neej Hmoob laus tsawv khov kho thiab ntag, nqa leeg rab ntaj thiaj li tau txheev tub ntsuag cov txuj ntawd ua rau cov txiv neej Hmoob ntawd thiaj tau taug qub qab uas yog cov neeg phem yav tuaj ntawd, thiaj li tau los mus rau puag nram no lawm. Twb los nyob zaum, tub ntsuag los zaum ntawd ntshe yav tav su ntawd lub hnub ntseg ntsees lawm ntag. Ua cas cov nplooj suab ntawd mas ya los tib co nplooj suab ntsoog mos nyoos muaj hniav ntaj hniav riam mas txiav tus tus yees rau tej daig xwb. Tub ntsuag thiaj paub tau kiag tias cov neeg phem no tuaj ze lawm zuj zus. Tub ntsuag thiaj li tau taug kev rov qab los mus tiv thaiv cov neeg phem no tsis pub tuaj txog tus ntug dej no. Tub ntsuag thiaj li tau los mus txog ze ntawd thiaj li tau los ua khawv koob tiv thaiv txoj ncauj ke uas cov niam txiv kwv tij neej tsa ntawd mus ntawd. Tub ntsuag thiaj li tau yees siv ua ib txoj kev tshiab uas yog nce mus rau puag pem roob pem uas muaj ib lub qab tsuas tsis loj pem, tub ntsuag thiaj tau mus zaum rau pem tos cov neeg phem no ntag. Thaum cov neeg phem no tuaj txog ntawd lawv saib ua cas txoj kev pem yav du tag npaum, muaj hniav riam muaj hneev khau tshiab khiv mus rau pem lawm ntag. Cov neeg phem no thiaj li tau sam nees ntws nce mus rau puag pem phab qab tsuas pem. Thaum mus txog rau pem lawm, thiaj li pom tub ntsuag zaum tib pob pem rauv taws ciaj luj li nrog rau nws tus txiv nees dawb khi rawv ntawm ib sab ntawd. Tub ntsuag saib kiag pom cov neeg phem no tuaj lawm, tub ntsuag thiaj li sam nees ntws ntag, ua tav kiag nws tus txiv nees dhia nce toj lawm. Cov neeg phem no thiaj li tau caum tub ntsuag mus. Thaum mus txog kiag rau puag nraum ib lub tiaj nraud, tub ntsuag thiaj li nqis kiag rau nraud, nrog rau cov neeg phem nws tus tij laug no tib si, lawv thiaj li los nrog nws sib ntsuas zog nraud. Thaum los sib ntsuas zog zaum no, tub ntsuag yeej quaj qawm ntag, thov txhos caug thov kiag lub ntuj nrog rau daim av tib si, nrog rau nws ob tug xib fwb uas yog yawg Faiv Toom thiab tus txiv Zuaj no tib si hais tias, zaum no los txog txij no lawm, nws yog ib tug tub ntsuag xwb. Nws tsis xav kom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nrog rau cov me tub me nyuam me kom tau ua ntsuag li nws, es kom saud muaj ntuj hauv muaj av nrog rau nws ob tug xib fwb tib si cia li txo lub zog los yog hais tias qhia nws txoj hauv kev los nrog nws tawm tsam cov neeg phem no tsis pub kom mus txog rau cov niam cov txiv, niam txiv kwv tij neej tsa uas khiav ua ntej ntawd li ntag no. Tub ntsuag thiaj li tau txhos caug thov lub ntuj ntawd tas, cov neeg phem ntawd thiaj tau nqis los nrog rau nws tus tij laug Vas tib si thiaj li luag hais tias, koj tus ntsej muag dev ntawm koj txhob xav hais tias koj txhos caug thov lub ntuj daim av li no es ntshe peb yuav txov tsis tau koj txoj sia no. Zaum no koj los txog rau qhov no lawm ces tej zaum koj yeej xaiv chaw zoo rau koj, koj thiaj tau los nyob rau qhov no. Peb mam li muab koj txov kiag rau qhov no, peb mam li muab koj faus kiag ua ib lub ntxa rau qhov no xwb ntag no. Tub ntsuag tus tij laug Vas hais li no tag kiag xwb, tub ntsuag lawv thiaj li tau sib tawm tsam dua ntag. Lawv plaub leeg sib koom ntaus nrog tub ntsuag tib tug xwb. Thaum ntaus thiab ntaus lawm, tub ntsuag thiaj li tau siv nws cov txuj mas heev tsis heev li, ua rau tej cheeb tsam ze uas cov nroj nyob ze ntawd tib cov nroj ntsuab xiab. Ntaus thiab ntaus ua rau cov nroj no mas kub hnyiab cuag li hlawv nqeeb xwb ntag. Ua rau cov neeg phem no tus twg los yeej tsis swb, nrog rau tub ntsuag tib si ntaus thiab ntaus tib pliag lawm, tub ntsuag thiaj li tau siv nws rab ntaj ntawd txiav raug ob tug neeg phem. phem ntawd ob sab tes tu nrho uas ob yog sab tes xis tuav ntaj ntawd ntag. Tub ntsuag thiaj li tau txiav nws ob sab tes ntawd tus, thiaj li tau muab ob sab tes ntawd nkaug rau ib tug xyoob uas yog nws siv nws cov txuj muab ib tug xyoob ntawd coj los nkaug cia ua ib tshais ntawd chob rau tim ib lub pob zeb. Ces lawv thiaj li tau rov qab sib ntaus, ho nyob li ntawm ob tug uas tub ntsuag tau muab txiav tes tu ntawd ces quaj da luj luam hauv av xwb. Tub ntsuag thiaj tau nrog rau tub ntsuag tij laug thiab tus yawm suav Zoov Huaj nkawd sib kom txuj sib ntaus ntxiv ntag. Thaum ntaus thiab ntaus lawm tub ntsuag thiaj li tau txov tau tus yawm suav Zoov Huaj no tib si, ua rau lawv peb leeg suav no tuag pawg lug rau ntawm lub hav tiaj no. Tub ntsuag thiaj li tau sam nees ntws rau saum nws tus txiv nees thiaj tau tig loo kev rov qab los txog rau puag tom tus ntug dej. Ho nyob lawm tub ntsuag tus tij laug Vam los nws yeej caum rawv tub ntsuag rov qab los txog rau puag tom tus ntug dej no tib si thiab ntag. Thaum los txog tom no lawm tub ntsuag thiaj li quaj qaws hais kiag rau nws tus tij laug hais tias, ib sim kwv tij los txog txij no, wb yog niam txiv tib plab yug tiag tiag. Koj yog tij hnub no koj tsis tseg kuv los hnub no kuv yog kwv, kuv yuav tsis txuag koj lawm. Zam koj tsuas zam los peb plaub zaug no xwb, xav tsis txog hais tias koj yuav muaj lub siab phem tag npaum li no. Koj twb pom peb cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws raug kev tsim txom, cas koj yuav tsis los nrog kuv tiv thaiv tawm tsam cov neeg phem no kom niam txiv kwv tij neej tsa tau zoo nyob tau zoo ua noj ua haus, es koj tseem yuav los koom tes nrog rau cov neeg phem no huab noj huab haus thiab mas hnub no yog koj tsis tuag kuv yuav tsis tawm ntawm thaj chaw no mus. Thiab tsis tas li ntawd los wb kev kwv kev tij txij hnub no lawm tod kuv yuav tsis suav hais tias koj yog kuv tus tij ntxiv no. Tub ntsuag hais li no tag nrho, tub ntsuag thiaj li tau muab nws rab ntaj nyem kiag rau hauv xib teg, nws thiaj li rub kiag nws rab ntaj hlais nws cov ntshav ntawd mas nrog liab ploog rau tus dej ntawd, ua rau tus dej ntawd cia li hloov cov xim tag nrho, ua rau tus dej ntawd cia li liab ploog ntag. Nws tus tij laug thiaj li tau hais tias, hnub no kuv tau mus tuaj tog tod, kuv tau zoo noj tau zoo haus lawm. Kuv yuav tsis tseg koj tus ntsej muag ntawm koj, kuv tsis tau xav hais tias koj yog kuv tus kwv li no. Hais li no rau tub ntsuag, tub ntsuag thiaj li quaj qaws ntag. Tub ntsuag thiaj li tau rov qab siv tag nrho nws cov txuj zaum no, ua rau tus tij laug Vam nws yeej tiv thaiv tsis tau li lawm. Tub ntsuag tau siv tag nrho nws cov txuj ntawm ob tug xib fwb qhia los ua rau nws txia ua cov tsiaj nkag nrog rau cov tsiaj ya tib si los mus tawm tsam tus tij laug Vam. Tub ntsuag thiaj li tau siv nws cov txuj los mus txov tau nws tus tij laug Vam, txiav tau nws ib sab tes tu ntag, tab sis ho yog sab tes lauj. Tub ntsuag thiaj li tau quaj quaj rau nws tus tij laug hais tias nws tsis xav tua nws tus tij laug. Txawm yuav txiav kwv txiav tij npaum li cas los nws tua tsis tau li. Ces cia nws tus tij laug xub tua nws, es nws yuav tsis tua nws tus tij laug, cia kom nws tus tij laug cia li tua nws kiag xwb no. Thaum no tub ntsuag thiaj li tau txhos caug, ho nyob li ntawm nws tus tij laug Vam los nws lub siab ntawd yeej tsis yog siab dawb, nws yog lub siab dub xwb. Nws thiaj li tau siv nws rab ntaj ntawd los mus nkaug tub ntsuag. Thaum los mus nkaug tub ntsuag lawm ces ho nkaug tsis raug qhov chaw tuag, rau qhov hais tias tub ntsuag qhov chaw tuag mas nws nyob rau puag pem qhov tso lawm. Ces tus tij laug Vam ntawd nws tsuas nkaug rau tej plab tej plawv ntawd xwb, tub ntsuag thiaj tau hais rau tus tij laug Vam hais tias, yog koj yuav tua kuv li no xwb mas tsis muaj hnub kuv tuag rau koj rab ntaj kiag li. Es cia kuv muab koj txov ua ntej tso, kuv mam li txov kuv lawv koj qab kiag xwb no. Thaum no tub ntsuag thiaj li tau siv nws rab txuj uas yeej siv ua rab ntaj ntawd mus nkaug teg rau nws tus tij laug Vam lub hauv siab uas yog sab xis raug kiag lub plawv ntuav ntshav kiag ntawd ntag, thiaj li tau tuag kiag ntawd. Ho nyob li ntawm tub ntsuag nws thiaj li tau sawv tsees caij nws tus txiv nees lawv kiag cov niam txiv kwv tij neej tsa nrog rau nws poj niam qab ntawd tib si los mus. Twb caij tus txiv nees ntawd los tau ib hnub mam li los caum tau cov niam txiv kwv tij neej tsa lawv sawv daws. Thaum lawv pom tau tub ntsuag rov qab los txog rau lawv cov niam txiv kwv tij neej tsa no mas tus twg los tus zoo siab, tus twg los tus qhuas tub ntsuag ntag. Ho nyob nrog rau tub ntsuag poj niam los yeej quaj khawm liam tub ntsuag hais tias yog ib qho zoo tshaj plaws, nws yeej xav tias ntshe tiam neej no tub ntsuag yuav tsis tau rov qab los sib pom nrog rau nws tib si. Tub ntsuag thiaj li tau los quaj quaj rau nws poj niam nrog rau cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws hais tias cov neeg phem ces nws twb tau muab txov tag lawm. Txij hnub no lawm tod cov neeg phem yuav tsis muaj, nyob ntawm cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nyob yuav tau sib hlub sib pab. Ho nyob li ntawm tub ntsuag ces tej zaum nws yuav tau tag lub neej txoj sia nyob rau hnub no tib si. Yeej vim yog tias nws nrog rau cov neeg huab noj huab haus no sib tawm tsam los tau ntev niaj ntau hnub, nrog rau nws tus tij laug muab nws nkaug ib ce ntawd ces nws cov ntshav yeej los mus ntau heev. Nws thiaj los tau los hais los thov cov neeg hauv zej hauv zos hauv hais tias yog nws tau tag lub neej txoj sia lawm kom cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws hlub nws poj niam tib si, thiab tsis tas li ntawd los kom nco ntsoov nws cov lus hais. Yog hais tias muaj leej twg tau tag lub neej txoj sia ces kom cia li muab faus es tsis txhob muab faus ua tib lub av liab ploog ntawd yuav tau txhim zeb nrog rau tub ntsuag lub tib si. Yog hais tias tub ntsuag tau tag lub neej txoj sia lawm tiag no kom lawv faus lawv cia li muab txhim zeb tib si thiab, rau qhov tub ntsuag tsis xav kom cov neeg phem uas yuav tau tuaj muab tub ntsuag hlib coj mus ziab tshav. Nrog rau tub ntsuag cov txuj ces tej zaum tub ntsuag yuav nqa rov qab kom tag tsis pub muaj nyob rau hauv cov niam txiv kwv tij neej tsa, tsam ho muaj tus kawm tau ces yuav ua phem rau cov neeg niam txiv pej xeem sawv daws. Qhov tub ntsuag yuav cia ces yuav cia tub ntsuag ces neeb, tab sis tub ntsuag yuav tsis xaiv ib tug rau ib tug. Tub ntsuag yuav xaiv rau nws cov twj neeb los twj yaig cov dab neeb ntawd nws mam los xaiv nws. Nws mam los saib tus twg yog neeg zoo ces nws mam los thawj los tshoj tus ntawd es tus ntawd mam li ua neeb mam li txawj ua neeb no. Thaum hais li no tiav lawm tsaus ntuj hmo no tub ntsuag thiaj li tau tag lub neej txoj sia. Thaum no ua rau cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau lub zej lub zos uas tub ntsuag coj los no mas quaj tshaj plaws li nrog rau tub ntsuag poj niam nws ob tug me nyuam tib si. Quaj khawm dai lias tub ntsuag xwb ntag, quaj qw hu npaum li cas los tub ntsuag yeej mus lawm tub ntsuag tiag. Thaum tub ntsuag tuag ntawd mas tub ntsuag cov kua muag ntws sib laub sib lug yeej tsis tu li ntag. Nws twb tsis ua pa lawm tab sis nws ob lub qhov muag ntawd kua muag mas yeej ntws nto xwb. Cov niam txiv kwv tij neej tsa nrog rau tus tswv zos Nyiaj Tsu no nws thiaj li tau ua ib qho kev cai rau tub ntsuag yam zoo nkauj tshaj plaws li. Lawv thiaj li tau muab tub ntsuag coj mus zais rau ib lub me nyuam tiaj uas muaj roob hav koom zoo tas zog ua rau cov niam txiv kwv tij neej tsa tus twg los tus quaj qhuas nrog rau cov nyiam los yeej quaj tas zog, cov ntxub los thaum no tub ntsuag los pab tiv thaiv tau ces lawv cia li nyiam tub ntsuag, tus twg los tus quaj li ntag. Nrog rau tus tswv zos Nyiaj Tsu no nws yeej ua tsaug, txhos caug thov ua tsaug tib si tub ntsuag hais tias yog tsis muaj tub ntsuag ces Lawv twb tsis muaj hnub no tub ntsuag tus txiaj ntsim ces lawv yuav ris tus txiaj ntsha ces lawv yuav nqa yuav ua ib tug qauv zoo rau cov niam txiv kwv tij neej tsa, nrog rau tub ntsuag ob tug me nyuam nws yuav yog tus saib tus xyuas, yuav tsis pub txom nyem nrog rau nws poj niam nws niam tais tib si ntag, yuav tsis pub txom nyem yuav tsis pub ntshaw luag noj luag haus. Tus tswv zos Nyiaj Tsu no nws tau noj li cas nws yuav faib noj li ntawd tsis pub txom nyem, es kom tub ntsuag nws tau tag lub neej txoj sia ntawd los nws yuav los tsom kwm cov niam txiv kwv tij neej tsa yam li thaum nws tseem muaj txoj sia nyob thiab no. Lawv thiaj tau muab tub ntsuag coj mus zais tas lawv thiaj li tau rov qab los mus. Thaum lawv los mus ntshe twb tau li ib nyuag lub hlis ntawd lawv thiaj li tau los ua zej ua zos. Thaum no lawv thiaj li mam paub tau hais tias lawv twb khiav los mus dhau rau sab Suav ntawd los mus rau sab Nplog. Ho nyob li ntawm ib co uas lawv tub ntsuag lawv qab ces tsis pom qab, lawv thiaj li tau khiav los mus rau sab Nyab Laj nrog rau mus sab Thaib tib si, rau qhov cov neeg phem no lawv cia li tuaj ua phem rau niam txiv kwv tij neej tsa qhov ub qhov no ces lawv ntshai lawv thiaj li tau xuas kab los mus ub mus no. Ces nyob li ntawm zaj no ces kuj ua tsaug ntau ntau rau tus txiv yawg Faiv Ntaj uas koj kuj muab tuaj rau kuv tham thiab, tab sis kuv ho tham tau ua dog ua dig li no xwb los koj txiv yawg koj txhob xav txoj twg thiab nawb mog. Tus txiv yawg no tseem hais tias yog hais tias tub ntsuag tseem nyob mas cov peb Hmoob no cov txuj cov ci tseem muaj ceem tshaj qhov no. Nyob li ntawm cov ua neeb niaj hnub niam no ces twb yog tub ntsuag nws tau hais li ntawd es cov dab neeb ntawd thiaj tau los saib los xyuas tus twg yog coj zoo tus twg yuav coj tau, lawv thiaj li tau los thawj los thuv thiaj li tau ua neeb ua yaig no, nws hais li no. Yog li ntawd txoj no kuv los muab tham xaus tso tseg li no. Es nyob li ntawm ob kwv tij ntsuag cuab tau tus zuaj ces kuv muab tham los xaus tso tseg rau ntu no, es nej ho mam li sib soj qab tau mloog nyob rau zaj tshiab los yog lwm zaj kuv mam li rov qab coj los tham rau peb mloog rau saum huab saum cua no. Tsuas thov kom tsoom mloog sawv daws nej mloog los txog qhov no nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nrog txoj kev noj qab haus huv, tsis ntsib mob tsis ntsib ntsaj, tsis ntsib mob tsis ntsib nkeeg. Yog li ntawd peb mam rov qab sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.